Pozdrav, dobrodošli klip, tu smo iza malo mog stana, tako da ono bleja, idemo na f-poz za jete, inače ljudi, znači tec je propočao, pozdrav, jebi ga, nije do mene, znači, god se insistiralo da se radi reorg i sad došlo se u kurac, tako da daću ostavku, god sam je, znači, blago sjebala, ali nema veze, likuša je, znači, car, mislim, ono, kontaš, tako da ne ljutim se, nema veze, šta je bilo, bilo je. Pozdrav za Emraha, Skaletu, za Luku, za Harisa, za Teze, vam idemo na g-poz za jete. Malo ćemo, a ta će da radit neki smik sad nešto za jebancije, tako da vidit ćemo što i kako. Pozdrav za Marko Deli, za Tarik Martinovića, za Jacka, za Neil Pinkman, za Nikolu, za Dona, za Davor Corleone, za Dakišu valjda, on je valjda taj Dakiša, za Chris White, za Vandala, za sve, znači za zime kanala, kako mene za šeboti, sve svoj, idemo samo bankomat, upali gotovo na 5 cest, neću, boga mi neću, tako da to je to, ajmo jednom prvi, znači, šta je meni? Idemo prvo jednom ljudi na zoni pa čuješ taj kako, inače ubacio sam default nišan, znači ubacio sam ono posle dugo vremena. Tako da ajmo se malo i oprobat s tim, vrete, koga jebe, znači koga jebe, tako da. Evo, rekao mu je Nikola, veliki pozdrav za Nikolu Stajkovića. Idemo portat, aj bogat da mi se spavnilo, čudno da mi se nešto spavnuje, vrete. Ide, DNB, volim njih, vrete, volim njih pod zajebava tako na zoni. Znači, FPS mi, evo, čas mi je 70, čas mi je 80, čas mi je 30, znači, ove ljudi zajebano, tako da, jebi ga, ja, znači, malo sam se ovo, malo sam se, kako zove, uzdiho, jebi ga, da, ja sam imao, znači, baš ono grozan dan u školi, baš bili smori svet, ali, jebi ga, ono, brate, idemo s tim klip, znači, pozitivica, nisam aktivan toliko, baš, izvinjavam se, znači, bože moj, brate, šta radim sad, ono, što bi se reklo, izvinjavam se što kasnim, ali iskreno boli kurac, tako da, eto. Kao ne, šalim se. Ovo nisu naši. A sada linija s default mišljeno što ću pucat. Dodaci, inače ovaj telefon može tubagat na slotu 4, ja nisam ni znao. Ali eto, jebi ga vrte na ovom. Saznao sam, ne znam, nije kako iskren, ali to, koga jebe. Koliko vrte dobar ovaj default. Ne, ljudi, default je najbolji nišan, sad će mi sleđa dolazit, tako da. Idem se ja sleđa njima. Mislim, nisam sad ni sleđa. Razumijete, sad ću odavde sljedeća, tako da ja moram ići k njima ovako, pa naći nekog što je low, kao ovog ovdje, i makar da ovog riješim. Nisu ni njeg uspio isekati, sve mi love. Ajde, ajde, ovo šta ih je, vrati, idemo sljedeći sad jemku, znači bit će bruka. Izvijem sad, znači idemo samo smiksat ovaj atač, idem samo brisat ovu. Ne promeniš, nego brišeš, izvriši scope, scope. Super motherfucker, znači tako da, gleda to iz telefona da sam postavio nešto za jebancije. Idemo touch, sad ne mogu stavljati pancir, jebem ti majku i pancir. Znači idemo ovo, prena dijela tijela, idemo na kiću ga metnut. I sad je on tu dole, ok, no problemo, ma amigo niga. Ok, to je to, sad ga samo vrnete ovdje. Vajde da će se naći nešto dobro i s ovim telefonom da se miksu ovaj touch, ali aj vidit ćemo sad šta i kako. Tako da. Mogu mi nešto ovako. Nešto ovako, pa ovdje možda bog će ga znat. Ali dobro brate, kako bi moglo biti ovo, znači odlično, tako da eto. Imamo samo spustit ovdje, pa malo na desno, pa ovdje, pa ovo. Ovo je ovako, ovo ćemo, ne. Kako ide ono? Ovako. Pa ovo za unazad. Bam unazad. Čekaj, bavim ti vre mater, ne znam raditi otač. Ok, što nema ništa. Što se neću nazad nako pomičat. Znaš šta, kao ti jebe majku. Idemo ovdje metnut. Tako da, tu imam ovdje telefon, neki zajebancije, brate. Ali šta je, bravo, makni ga, koga jebe. Stavit ću bolje p-pancir, jebeš ti ovo, p-pancir. Tako da, evo ga p-pancir, dižemo ga malo ovdje na gore. Sad ga baš ovdje ovako spustimo. Pa ga ovamo još više ovako. Idemo ga ovako ovdje nešto. Pa ćemo ga, malo ćemo ga čak i podići još. I ovdje možda ovo sam ovako i to je to vrat. Ma to je ja. Mislim nije to uopšte jebi ga, ali bože moj te vraks. Znači jebi ga. Još malo ga prašimo sa strane i to je to. E sad dole malo još trči. Eno ponovo sam umjesto atače, ponovo pancir kucu, ja se izvinjam, znači bože. Tako da stavit ćemo posle nešto i na glavu, bla bla, džabu. Tako da eto, ovoga da. E sad ćemo ga samo maknuti nazad. I sad ćemo ga ponovno reprodužavati, ja vjerujem ti majku pičku.
da baš malo ispred, da ne šreći nigde, šreći kako već vdv. Dobra je koga jebe, a teleport idemo sfgs. Tako dobro ljudi, Blaya inače, ja filijano čio što ono bolestan, tako da baš kašljem, ono ima neki veliki kašlje zemancije, bla bla. De, de još uć, jedem ti sestru, znači ljudi bože, tako da idem kup. I, kupio, znači šta si kupio, kupio sam jebiga, šta sam kupio, sam kupio. Koliko je jedno, what the fuck, brate. Koja je to bruka, evo te dan. Evo Kim je lava moga, brate, i on sa 12 level, ja 113 prc, znači, pozdravi za njega, hoće kuću 180 miliona, evo Tarik prodaje kuću, ako neko hoće, nek mu se javi. De, de me, mamu ću ti jeba, sad će se prodat jeba ću ti majku. Sad će se prodat jeba ću ti majku, gdje si? Scope, evo ti ovako jebote skovu. Sad bi minus dobio, nije mi za drugo, brate. Živio, evo tako, ajmo vazirom sad, koliko sam jadan će, babko, mislim ono. Eno kak je dosadno, brate, ne znaš šta pričat, ali jebi ga to. Zaklip nešto sve mora, sad bože moj. Vrediža, mrdim ti vreja mali kvrstam. Joj, ova slova kogoda ih je izmislio. De, još dva put mislim, pa me ja ću kikat s kaznom. Pa sad ti vređaj. Ajde, idemo, pop, idemo ovdje izać. Ajmo sad nešto pokušat uradit, ljudi. Ajmo sad nešto pokušati uradit. Čekaj. Ajde bol, hoće li ovo govno potrebit nešto? Ne, ja šanse, pa gle, ovaj nišan je sranjo. Mislim, nije sranjo, nišan je ko nišano dobar. Ali jasno, nisam na njeg naviko jebim u majku. E, sad će mi ovako sljeđa fazona. Mislim da ovaj izuzima, braću, mislim da ovaj izuzima, idemo samo njega sjebat. Čao. Zasuri ba. Čao. E, tako. Znači ljudi deremo na zvoni default nišanom scope, snimaš nemoja pucat, snimam bar sve korelone ti kogod da si je, znači pozdrav, znači ibi nam još jedan zvoni, to je to klipa, tako da ljudi dugo nisam izbacivo klipove, pa aj sad ko biva jagi, tako da eto, čekaj niti dao su mi setali bi pa pet, nisu ja bi ga žao mi još jedan, čekam se tamnje bi pa petice, samo bahato, kogo sam jadan, ne znam šta da radim ono, brate ovdje posle klipa dat ostavku, jebe mi se brate. Znači, ovo više previše, ovo je više, ovo je znači previše dosadno, tako da ako nađem god su lave na tim spiku da mi skinu lidera i gotovo, bruda. It was a scheisse, hehehe, vtf. Stope kick 269 na seriji. Znači ja ovo kika, to ću boga bi, bruda, oću svega, je. Ali nema veze, uđi u rum ako smiješ pičko. Broj ske. Ne, id, haris, sk, 545, okej, ako nađemo još nešto ovako da lik, ali ja ću kikat, ba meni je milio kikat nekog s kaznom, ba nego znači 100 miliona dobit sad, razumete mi, tako da je to, ovoga, jebi ga, Blaya, koliko sam će vap, mislim vtf, izlaz, nema šansa u na blizinu, ne mogu ja ne na daljinu jebote, oj sempu. Tempest, ako mi poznat ovo jebu. Mamu ti vrijebim. A ja ti se imko moraš dobacit, ja ne mogu jebi ga. Ajde, hop, bitch. Hop, a cupa. Pa on sad rašuje. Samo da njega ubijem mi je cilj. E jebi ga, drugi me ubije, znači s druge strane, čao. Tempest, mamut jebem u pičku, između one dlakice, onako one priljave, mamuti bre jebem ustavnu zavajorenu. Joj, nebitno je, pozdrav ljudi, znači bože, tako da hvala što ste gledali, aj se zdravo.